Perchier. T'as déjà trouvé un bout de bois à peu près droit? Ouais, donc comme ça là. Mais bon, tu me l'aurais dit, j'aurais choisi mieux. Là. Bon, et puis qu'est-ce que tu fais là alors? Là, je pointe des deux côtés. Pourquoi? Des deux côtés? Ouais. Pourquoi? Je balance les couteaux un peu chez moi. Hein. Taille en pointe des deux côtés. Ah oui, comme les oreilles. Ah oui. Bien dégagé derrière. Je sais pas pourquoi je chante ça. Ça n'a pas marché. Heureusement, il y a des allumettes. Pourquoi ça va pas marcher? Je sais pas, hein. Ah, là, tu me prends un peu au dépourvu, mon gars. Non. Ils ont eu le temps de préparer, il y a beaucoup de préparation quand même. Ah, qu'est-ce qu'il y a comme préparation ensuite? Là, ensuite, il faut préparer la pièce qui va recevoir ça. Là. Ah. Donc, J'ai l'impression qu'il donc après, on verra après la pièce. Donc qu'est-ce que tu fabriques, Jean-Marc? Le réceptacle. Donc en fait, on fait une encoche qui va servir. Il faut essayer de ne pas se couper les doigts aussi. Avec un couteau qui coupe super bien, aiguisé par Rémouleur, Monsieur Dumont. Fabriqué même. Fabriqué, même tout à fait. On peut trouver sur le marché du lundi à Pont-Beauvoisin. De Zaz à Z. Voilà. Le mercredi à Voiron. Et le samedi à la Tour du Pin, les 2 premiers samedis du mois. Tous ces gens qui me font des niveaux. Qui étaient en vacances, tranquille, peinard. Et là il me dit, et là, faut faire du feu. Non, parce qu'on a quand même des allumettes, mais bon, ce serait pas marrant sinon. Ça fait tant d'années qu'il me dit oui, je sais faire du feu avec que dalle, blablabla. Donc en fait, il va nous faire une démonstration. Avec ma bite et Ah bon. Il y a un qui pend. non, pas. Bon, il me manque plus que un lacet et un archer. J'avais pensé à ça. Ah oui, Ou le genre. ça. Mais ça va être pas suffisant. Je pense. Il faut quand même quelque chose de plus long. Bah regarde, si tu trouves pas ton bonheur là-dedans, mais ça sera pas sec quoi. Ça va pas sec du tout. Il faut que ça fasse un archer. De toute façon, on va être bloqué pour ça. Oh, t'es conneries, sinon faut le faire à la main quoi. Bah à la main. 23 heures. Le feu n'est toujours pas prêt. Les accessoires continuent à être préparés. Salaud. Faire du feu. L'arc pour faire du feu. Le feu, moi, à la boutique. Je vais parler quelque chose. Putain, on voit que dalle, tu sais. Vas-y, Eh essaye. ben, pourquoi Putain, mais. Il faut une sorte de lumière quand même. Pourquoi Didier, avant il avait une serviette? Tiens la lumière, toi. C'est toi qui tiens la lumière. Moi, je peux pas. Hein. C'est pour faire la lumière. quoi? Tania, tiens la lumière. C'est comme ça. Et merde. Bah, Colomba, ils y arrivent. Là, ça sent le brûlé. C'est vrai que ça le brûlait, mais sur la vidéo, on le Là, sait c'est pas. ma corde qui s'est détendue. Jean-Marc Dumont échoue Ouais. à l'allumage du feu. Et ta sœur. Elle bat le beurre. Putain de merde, là-bas le beurre. Ouais, mais si t'as pas de foin, tu veux faire quoi que ça? Non, mais c'est juste pour te faire un petit tas sympathique. Là. Allume la lumière, Tania.
Non mais ça va pas. Ne rigolez pas, bêtement. Tiens, regarde, ça fume. Mais la lumière. Mais regarde, mais la lumière. Ta gueule. C'est vrai. Tu vois pas que ça fume? Si, ça fume. Ça fume. Merde. Ouais, il aurait fallu du foin, quoi. Sans foin, tu voulais faire quoi, Corneau? Tout fout le camp. Mon pauvre monsieur, tout fout le camp. Ah mais c'est ça que tu voulais allumer après, le principal. Oui. Mais c'est pas ta pointe qui crame, c'est ici, c'est au frottement là. Et heureusement que c'est pas ma pointe qui crame. Ça sert à rien de souffler sur le fond alors. Non mais c'est l'arc qui va pas. C'est l'arc. N'importe quoi. Non mais le problème, c'est que ça se déforme à mesure. L'arc n'est pas assez solide. Oui, les crampes arrivent. Et les ampoules aussi. Mais ta soeur. J'avais tout vert. Jean-Marc Dumont a été pris à dépourvu. Parle. Je dis rien. Ouais, ça sent bon, hein. Bah, le feu il est pas là. Hein. C'est marrant, hein. Et bah oui, bah c'est. Il y a de la fumée, hein, franchement, et on la voit. Ouais, mais là ça va pas, le truc il est. Bon. La faute à l'arc. Allez, ouais, je vais m'acheter une glace. Allez, on arrête. Je vais aller me bouffer une glace. Cette fois-ci, c'est un échec. Mais la prochaine fois, c'est normal, c'est un je suis pris au dépourvu là. Je suis pris au dépourvu là, puis t'as eu dans les conditions de travail. Même à SDF, on ne fait pas travailler comme ça. Moi, je veux une glace avec des petits bouts. Puis regarde, Ouais, t'es quand même gonflé. regarde, t'as vu l'arc avec quoi il Ouais, est voilà fait? l'arc, voilà l'arc. Tiens, un bout Donc, de la prochaine tige fois en sculpté. pleine nature, il faut trouver un arc qui soit très solide, en acier trempé. Non, non, même pas besoin. Voilà. Hein. s'appelle comment la glace avec les petits bouts? Bon, je vais retendre ma corde. Ça s'appelle la glace avec les Smart. Parce que, voilà, je veux pas rester C'est un échec. sur un échec. Monsieur est frustré. Ouais, je comprends. Je comprends très bien. Monsieur a les boules. Elles sont là. Non, puis bon, il me prévient. Hein? Il t'arrive, alors tu fais avec ce que Mais t'as. tu mets un quoi. tas de fond en dessous, je suis sûr que ça prend si tu souffles. Bah, il t'a prévenu au téléphone. Non? Tu m'as dit que t'amèneras des bois. Du bois. Tu le connais, il a amené le chalumeau après. C'est heureusement qu'on a allumé le feu avant avec le briquet. On était un peu dans la merde. Bon, on a acheté une boîte d'allumettes. Bon là, je sais pas si ça va marcher. Là. Menuez-moi une. Toujours pas de feu. Et tout le monde se pèle le cul. Alors attends, on verra. Là. Ah mais ça fume, hein. Ça fume. Faut souffler. Mais l'arc est vrai, écoute-moi, Non, il c'est se l'arc déforme. qui va pas. Il se déforme, ouais. Parce que sinon ça viendrait. Là. Bon allez. Allez, on abandonne. L'arc il est pourri, il est pourri. C'est l'arc polynésien. Qui va y aller avec moi Où? Casser la gueule à qui? payer une glace? Donc toi tu sais pas chier. Toi, tu Mais l'autre, t'as moi ça, Et toi, tu perds pas le nord, hein? Ouais, c'est cher, c'est ça. Il est où le nord? Je sais pas.
Quoi? T'as dit quoi? J'ai dit, il est où le temps? T'as dit quoi? J'ai dit où? Il est où? J'ai rien compris du tout. Allez, on lâche l'affaire. Allez. Non mais pour cette fois c'est un échec mais... Et la prochaine fois, on l'aura. Je ne m'avoue pas vaincu.